Ma tising bu leya 10 class reya syllabus reya, chi 10 class re okon matric ko bu tayari tana, endo en reya kono hanal ko ling agu kada. Endo ma tudu jong bu leya. Ena tana maded sade reya, maded sadeya kahani chi kata reya kono hanal ko mar endo bu leleya. Endo mar tundu jong bu lei nang abu chirgel en reya kono hanal ko. Endo nenete e dinga esu pure bu nameya. Chi okon okon ta koe ta redo puti ko banu'a, chi kiteb ko banu'a, endo nena ko ete nel ketro, chi nena ko nel ketro dinga bu nam daiye. Endo mar arpa tundu jong bu leleya. Endo mar ka gari kete 1 number mena, 1 number kono mena, maded sade okon hatu re menañe? Endo kono nena hijue, ese pure te hijuq kana do, kono do. Endo hijuq geya toro. Aling pate inka ling chirgel tana. Endo maded sade okon hatu re menañe? Endo nimpa bu leleya, chilike, ma re mena Gulike, chi a re mena Raulkela, chi u re mena Badaila, chi u re mena Derwa. Endo nen reya hanal hua tana, u re mena Badaila. Nen re menañe. Arpa bu leya mar 2 number kono, 2 number kono re bantana. Maded menai ta, maded menai ta okon teson king japa re mena? Maded menai ta okon teson king japa re mena men. Endo nimpa bu leya. A re mena Tatanagar teson chi Tata teson, chi a re mena Raulkela teson, Chi re mena Karsma king. Chi re mena Guliko ondo Deruma. Endo enre abena hanal bao tana. U re mena Gulike ondo Deruma station japawa. Gulike japawa ondo Deruma barabari nama mente apari jike. Endo nen station king japawa. Buru riketa che nako Kono kore hijue buru riketa. Arpa bu leya mar 3 number re kono. 3 number kono re bantana. Made menai ayar re china mena? Made menai ayar re, made menai ayar pare china mena? Endo nipa bu leya, hanal ko chili ko ma re mena Ganga gada mena, cha re mena Singeso buru mena, chi re mena Bu buru mena, chi re mena Taptu gada mena. Chine cha mena? En made menai ayar redo chine mena men. Endo nenre abena hanal bao tana, ui re mena Bu buru mena. Endo na buru riketa cha, made menai ayar redo Bu buru mena. Endo arpa bu leya mar 4 number re kono. 4 number re kono re bantana abena kono. Made sade do okoe nam lie? Isu marang kono na. Chinna kono uru riketa abu cha. Made sade do okoe nam lie taikina? Chilike ninpa re hanal ko olakana. Ma re mena Mendo gau. Chi a re mena malgadi driver. Daiba sungde ol tana driver hunu. Ninta are malgadi driver chi. Chi u re mena Gundi uri. Chi a re mena Gau era. Okoe cha nam lie taikina? Mendo gau chi, malgadi driver chi, chi Gundi uri chi Gau era. Endo nende abena hanal huba tana. Ui re mena gundi uri nam lei tei kana. Enchana konel nam ki a nam lei tei. Chanab te mente, esudin chanab konel nam ki ho kodo. Endo mar arpa bu leya, 5 number re kono. 5 number re kono bantana. Okon kowa uri taikina. En uri do okon kowa uri taikina. Impa hanal lakana, chili ko ma re mena. Gau kowa uri taikina, chi a re mena mali kowa uri, chi ui re taikina ho kowa uri, chi iu re mena Angrej kowa uri. Okon kowa uri taikina ene do. Made sare, chi made re namkin namli uri do okon kowa ni taikina. Endo nende abena hanal huba tana, ma re mena gau kowa uri taikina. Gau kowa uri taikina, uri do. Arpa mar kono bu leya. 6 number re kono. 6 number re kono bantana. Uri ra, ra ki torsa, nir nir te okona seno taikina. Endo chimite uri gusiye ra ki ye ating lagide ra tai, endo ra ki torsa nir nir te okona seno taikina. Endo impa hanal bu neliya latar pa olakana option re. Ma re mena gada kuti, chi a re mena buru kuti, chi u re mena made ta, chi u re mena malgadi ta. Endo okon ta nir taikina, chi okon ta nir nir te seno taikina. Ra ki torsa mene tana. Ra ki chimiteng ating lagide ra tai, endo ra ki torsa nir nir tege seno. Endo okon ta seno taikina. Endo nende abena hanal huba tana. Ui re mena made ta. Okon ta made mena i, in ta nir nir te seno taikina. Arpa mar bu leya 7 number re kono. 7 number re kono bantana. ᱩᱨᱤ ᱜᱩᱥᱤᱭᱮ ᱪᱤᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱰᱮ ᱫᱟᱝ ᱫᱟᱝ ᱨᱮᱸᱰᱟᱭᱮᱱᱟ? ᱪᱤ ᱩᱨᱤ ᱜᱩᱥᱤᱭᱮ ᱪᱤᱱᱟ ᱱᱮᱞᱠᱮᱛᱮ ᱪᱤ ᱪᱤᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱰᱮ ᱫᱟᱝ ᱫᱟᱝ ᱨᱮᱸᱜᱟᱭᱮᱱᱟ? ᱱᱤᱱᱯᱟ ᱦᱟᱱᱟᱞ ᱠᱚ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ option ᱨᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱩᱨᱤ ᱱᱤᱨᱛᱟᱱ ᱱᱮᱞᱠᱤᱛᱮ, ᱪᱤ ᱟ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱩᱨᱤ ᱟᱹᱛᱤᱧ ᱛᱟᱱ ᱱᱮᱞᱠᱤᱛᱮ, ᱪᱤ ᱩᱭ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱩᱨᱤ ᱛᱚᱣᱟ ᱡᱚᱨᱚ ᱛᱟᱱ ᱱᱮᱞᱠᱤᱛᱮ, ᱪᱤ ᱭᱩ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱩᱨᱤ ᱱᱟᱵᱟᱜ ᱛᱟᱱ ᱱᱮᱞᱠᱤᱛᱮ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱱᱮᱱ ᱪᱤᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱰᱮ ᱫᱟᱝ ᱫᱟᱝ ᱨᱮᱸᱜᱟᱭᱮᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ? ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱮᱱᱨᱮ ᱟᱵᱮᱱᱟᱜ ᱦᱟᱱᱟᱞ ᱵᱟᱛᱱᱟ, ᱩᱭ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ, ᱩᱭ ᱨᱮ ᱦᱟᱱᱟᱞ ᱵᱟᱛᱱᱟ, ᱩᱨᱤ ᱛᱚᱣᱟ ᱡᱚᱨᱚ ᱛᱟᱱ ᱱᱮᱞᱠᱤᱛᱮ᱾ ᱜᱩᱥᱤ ᱡᱟᱣᱜᱮ ᱩᱰᱩᱠ ᱛᱟᱭᱠᱤᱱᱟ, ᱪᱤ ᱱᱤᱱ ᱩᱨᱤ ᱨᱟᱜᱤ ᱛᱩᱨᱥᱟ ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱱᱤᱨ ᱛᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱢᱩᱥᱤᱝ ᱮ ᱞᱚᱲᱚᱠᱤ᱾ ᱫᱚ ᱞᱚᱲᱚᱠᱤ ᱫᱚ ᱨᱟᱜᱤ ᱛᱩᱨᱥᱟ ᱤᱱᱠᱟᱹᱜᱮ ᱡᱟᱣ ᱫᱤᱱᱥᱤ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱱᱤᱨ ᱤᱱᱠᱟᱹᱜᱮ ᱱᱤᱨᱤᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱨ ᱱᱤᱨ ᱛᱮᱜᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱮᱱᱟ, ᱱᱤᱨ ᱱᱤᱨ ᱛᱮᱜᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱫᱚ ᱟᱭᱟᱜ ᱪᱟᱱᱟᱵ ᱪᱟᱱᱟᱵ ᱛᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱮᱱᱟ ᱜᱩᱥᱤᱭᱚ᱾ ᱪᱟᱱᱟᱵ ᱮ ᱱᱮᱞ ᱴᱚ ᱠᱮᱜᱼᱮ᱾ ᱢᱟᱫᱮᱨᱮ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱛᱩᱯᱩ ᱠᱤ ᱛᱚᱣᱟ ᱡᱚᱨᱚᱣᱟᱭ ᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱱᱮᱞ ᱠᱤ ᱫᱚ ᱫᱟᱝ ᱫᱟᱝ ᱨᱮᱸᱜᱟᱭᱮᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱛᱚᱣᱟ ᱡᱚᱨᱚ ᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱱᱮᱞ ᱠᱤ ᱛᱮ ᱫᱟᱝ ᱫᱟᱝ ᱨᱮᱸᱜᱟᱭᱮᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱵᱚ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞ ᱠᱮᱫᱟ ᱱᱤᱱ ᱨᱮ ᱠᱚᱱᱚ᱾ ᱫᱟᱨ ᱯᱟᱣ ᱞᱮ 8 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱨᱮ ᱠᱚᱱᱚ, 8 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱨᱮ ᱠᱚᱱᱚ ᱨᱮ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ ᱪᱤᱢᱤᱛ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ ᱪᱤᱢᱤᱛ ᱢᱟᱦᱟᱫᱮᱣ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤ ᱵᱟᱣ ᱛᱟᱱᱟ, ᱪᱤᱢᱤᱛ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱣ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱤᱱ ᱠᱟᱱᱮ ᱪᱤ ᱠᱟᱛᱟ ᱫᱚ ᱪᱤᱢᱤᱛ ᱱᱚ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱫᱚ ᱢᱟ ᱱᱤᱱᱯᱟ ᱦᱟᱱᱟᱞ ᱠᱚ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱡᱷᱟᱨᱠᱷᱚᱸᱰ ᱨᱟᱡᱽ ᱟᱞᱟᱜᱽ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮᱭᱟᱜ, ᱪᱤ ᱟ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱨᱮᱞᱣᱮ ᱞᱟᱭᱤᱱ ᱟᱴᱮᱫᱚᱜ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮᱭᱟᱜ, ᱪᱤ ᱩᱭ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱤᱝᱨᱮᱡᱽ ᱠᱚᱞᱚ ᱞᱟᱲᱟᱭ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮᱭᱟᱜ, ᱪᱤ ᱩᱭ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱨᱟᱡᱟ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮᱭᱟᱜ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱮᱱᱨᱮ ᱟᱵᱮᱱᱟᱜ ᱦᱟᱱᱟᱞ ᱵᱟᱣ ᱛᱟᱱᱟ ᱨᱮᱞᱣᱮ ᱞᱟᱭᱤᱱ ᱟᱴᱮᱫ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮᱭᱟᱜ, ᱪᱤ ᱟᱴᱮᱫᱚᱜ ᱛᱟᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ᱾ ᱱᱤᱱ ᱠᱟᱱᱤ ᱫᱚ ᱪᱤ ᱢᱤᱛᱮᱝ ᱠᱚ ᱱᱟᱢ ᱱᱚ ᱱᱟᱢ ᱠᱤ ᱢᱤᱛᱮᱝ ᱫᱚ ᱮᱱ ᱪᱟᱱᱟᱜ ᱱᱚ ᱛᱮᱫᱚ ᱨᱮᱞᱣᱮ ᱞᱟᱭᱤᱱ ᱟᱴᱮᱫᱚᱜ ᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ Mar bu leya. Arpa kono 9 number kono bu leya. Railway line do okone te okon jong atedo taikina? Endo en railway line atedo taikina. Endo okone te okon jong atedo taikina? Endo nimpa bu leya hanal chilike ma re mena Ranchi te Mumbai jong, chi ar re mena Delhi te Mumbai jong, chi u re mena Habra te Mumbai jong, chi u re mena Ranchi te Chennai jong. Endo okona jong atedo taikina? Endo enre apena hanal ba tana. Ui re mena Habra te Mumbai jong. Nen hanal chi nen kono eju geya. Esu pure kono kore ling lada na eju geya. Endo ne ena railway line do okone te okone jong atedo taikina mendo Habra te Mumbai jong atedo tana, buru urke tacha. Mar endo tundu rea kono bu leya. Tundu rea kono ro ban tana. Bu'u buru do china ko meta, china mentiyo ko meta? Bu'u buru do china mentiyo ko meta? Endo nimpa re mena hanal, chilike ma re mena Bu'u Jangal, chi ar re mena Tapti buru, chi u re mena Bogda buru, ando uyu re mena Marang buru. Endo Bu'u buru china mente re bu meta, china mente ko meta? Endo nen re hanal abena ba tana. Ui re mena Bogda buru mente ko meta, chi mentiyo ko kaji. Bogda buru chi Bu'u buru mente. Bu'u buru do Bogda buru mente ko meta. Endo bu chirgel keda mar. Endo inka ge nen re kono ka chaba kana, endo medo patike re chaba. Esu pure kono mena, endo urike tacha sabin kono koling agu juta, endo medo te medo kono eju re do bu name geya menteya. Endo mar ando medo patike re bu nel dai sabin kono ko. Endo mar nimi geling agulda geleya kono. Endo nen patike nel kete chilike bu ada keda, comment re bu jagar ku lecha. Endo ninka ge mar abu dinga bu particle aguye, chi okona chi Ho syllabus ko, 10 class re syllabus re nena ko kono ko hijue. Endo nen kono ko re aling dinga bueling, chi nen kono ko, kono hanal ko agu kete ling dinga bue. Mar endo nen particle ko bu nelecha, okon ko Ho ko bu idi teda, chi okon Ho re bu registration, chi bu iye tada form fill up tada, chi bu registration tada. Mar ena bu nelecha nen particle ko, ando esu, ando geling aguye, nen re chimin mena kono ko, puti re, Suda Sagen re, etu sabin ling agu juye. Endo mar tundu jong bu nel liya, nel kete chilika bode comment re bu jagar kulecha. Jodi nama ge bu hijuk kan nen channel re, Bapal Jibon channel re, endo bu subscribe tete bu riketa, endo Waranchi Tilipi tontiya, ando dostur riya, hude riya ko sabine, endo ling sakum hijuk kada, endo bu nel daye, endo kono ko, kono hanal ko, ando esu pure particle bai ringa kan nende, endo bu nel daye, bu eto daye, mar endo sabin ko aling pate, juhar ge.